Estudante hamutuk 100 resin husi Universidade de Dili espresa sentimentu kontente tanba bele hala'o estájiu iha Hospital Rejionál Eduardo Ximenes Baucau durante fulan rua nia laran ho di'ak. Kinta-feira, loron 21 fulan Novembru tinan 2024, iha Hospital Rejionál Eduardo Ximenes, HOREX Baucau Vila Nova. Estudante estajiáriu husi Departamentu Enfermajen Jerál, Julião da Silva, sente kontente tanba durante fulan rua hala'o estájiu iha ospitál refere, sira hetan akompañamentu husi doutora sira. No sira-nia atividade estájiu sei termina iha fulan Dezembru nia laran, no durante estájiu iha HOREX Baucau, sira hetan esperiénsia barak tebes, no ida-ne'e sai hanesan bukae ida ba sira hodi prepara ba futuru nian, bainhira remata estudu. Iha prátika ne'e ami bele aprende buat barak iha prátika ne'e. Kuandu ami-nia estájiu ne'e, ami estájiu la'o di'ak, tanba iha ne'e akompaña husi ami-nia CI sira, doutora no enfermeira sira. Iha ne'e ami estájiu durante fulan rua. No ami sei termina iha Dezembru dia 1. Iha ne'e ami hela iha fatin ade-rai, iha ne'ebá ami iha uma rua, uma um iha sorin bá no uma segundu ne'e mak iha book ne'e oin. Iha ne'e ami totál cento e tal. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.